Noswaith dda a chroeso i'r sesiwn yma ar gyfer Cemeg UG blwyddyn 12. Fi yw Mr Mason, fi'n pennaeth Cemeg yn Ysgol Gyfun Bryn Tawe. Heno, ni'n mynd i wneud y sesiwn yma ar cyfrifiadau cymegol. So, pethau pwysig, bydd angen cyfrifiannell, bydd angen pen, bydd angen papur. Newch yn siŵr bod chi gyda popeth yn gywir yn barod am y sesiwn yma sy'n cael ei roi allan gan sesiynau Canran Cymru gan e-sgol. So, cynnwys i ddechrau da. Ni'n mynd i edrych ar cwpl o gwahanol pethau fan hyn. Fi'n rhaid gweld efallai bydd dim siawns i ni wneud pob cwestiwn fan hyn, ond mae'r sesiwn yn cael ei recordio, felly os ych chi yn gwylio'r recordiad o hon, byddai'n dweud i chi pryd i roi pause ar y fideo, a wedyn pryd ych chi'n gallu dechrau unwaith eto mwyn gweld yr atebion. So, tuag at y diwedd, i fi'n gweld byddai'n probably yn mynd trwy fe'n eitha cyflym, ond mae'na siawns fan hyn i chi wneud rhain fel ymarferion yn hwyrach ymlaen i adolygu. Croeso i bawb sydd yn gwylio hon yn fyw. So, yn gyntaf, ni'n mynd i edrych ar y Llyfryn Data, wedyn yr holl hafaliadau sydd angen arni ni. Wedyn byddwn ni'n gwneud y pethau sylfaenol, ysgrifennu fformiwlau, ysgrifennu a chydbwyso hafaliadau. Ni wedyn yn symud mewn i fformiwlau empirig a moleciwlaidd, mewn i Molau tymed bach, cyfrifo X mewn cyfansoddyn hydradol sy'n clymu mewn gyda fformiwla empirig, cyfrifo masau sy'n adweithio, Canran cynnyrch a bach o economi atom. So i ddechrau da. Y Llyfryn Data uwch gyfrannol, mae hwn yn holl bwysig i chi ddefnyddio mewn unrhyw arholiad. Mae fe'n rhoi cysonion i ni, ni'n gallu gweld lan y top fan hyn. Mae cysonion yma yn bwysig iawn i ddefnyddio gyda cyfrifiadau. So, enghraifft fan hyn, os mae'n sôn am unrhyw nifer o ronynnau sydd mewn cyfansoddyn, ni'n goffod edrych ar y nifer o molau, a felly y nifer o molau lluosi 6.02, lluosi 10.23 yw nifer o grenynau sydd gen ni. Mae dyn ni cysonyn so cysonyn mola nwyol, 8.31. Byddwn ni'n defnyddio rhain mewn hafaliadau yn tebyg i PV equals nRT, ac yn y blaen. Cyfaint mola nwy. So os mae'n gofyn i chi beth yw cyfaint nwy a'r tymheredd penodol, bydd i wastad yn gwirio blaen y pecyn i weld rai. Ydy'r cwestiwn yn sôn am 273 Kelvin neu 298 Kelvin, sef 0 grad Celsius a 25 grad Celsius. Os maen nhw, efallai bydd angen defnyddio'r ffigurau yma. Byddwn ni'n cysonyn planc hefyd, byddwn ni'n defnyddio ar gyfer amsugniadau egni, electronau neidio, lefelau egni, bianydd golau ar yr un modd, a wedyn mae yna cwpl o pethau gwahanol fan hyn. Byddai'n wastad yn awgrymu, so dylai pawb fod yn ymwybodol bod 0 gradd Kelvin yw minus 273 grad Celsius, ond os nag chi'n siŵr, defnyddiwch y Llyfryn Data i wirio. Yr un peth a cyfnewid unedau, enghraifft, os ni wedi ffindo ateb mas mewn centimetrau cubed, a mae angen am cyfnewid i metrau cubed, beth sydd angen wneud fyna? Wel, bydd angen lluosi gyda 1000, a wedyn rannu gyda 1000 a rannu gyda 1000 unwaith eto, o centimetrau cubed i metrau cubed ar gwrthwyneb. Mae'r peth yma ar blaen y pecyn i'ch helpu chi. Defnyddiwch nhw trwy'r amser. Mae hon yn mynd cyd-fynd gyda'r data arall yn y Llyfryn Data a'r tabl cyfnodol, fel bod dych chi'r holl wybodaeth sydd angenreidiol ar gyfer y cwestiynau. Dyma'r hafaliadau sydd dyn ni. Eitha lot fan hyn ar gyfer beth i ni'n neud, ond byddwn ni'n edrych ar rai penodol heddiw. So byddwn ni ond yn edrych ar hon lan y top fan hyn. Canran cynnyrch, ni'n mynd i edrych arno, economi atom, ni'n mynd i edrych arno. Ond mae rai fan hyn, rhan fwyaf o'r ein yn actually clymu mewn i uned 1, ond gallwn nhw gofyn cwestiynau o 1.3, sef yr uned cyfrifiadau cymegol, i chi mewn uned 1, 2, 3, 4 neu 5. Wrth i chi fynd ati i blwyddyn 13, blwyddyn nesaf. So, mae'n bwysig bod chi'n gwybod rhain a sut i ddefnyddio nhw ar gyfer y cwestiynau penodol. So, ysgrifennu fformiwlau, i ddechrau da. Ar gyfer Cemeg safon uwch, bydd angen i chi wybod fformiwlau ystod eang o gyfansoddion. Enghraifft, beth yw fformiwla magnesium hydroxide? Wel, o'n i arfer cael hon
mewn tygau. Okay? So byddai'n helpu ni mas fan hyn. Byddai'n gweld bod fformula ion magnesium yn Mg2+, hydroxyd yn OH-. Felly, bydd angen 2 hydroxyd ar gyfer y magnesium, ac felly y fformula yw MgOH2. Okay? Does dim hon dy chi yn y llyfryn data yn blwyddyn 12. A mae fe yn anodd ar y degau i ceisio cyfrifo beth yw'r fformula yr ion sydd dyn ni. Ond beth ni'n gallu gwneud fan hyn, ni'n gallu edrych ar y reolau ar gyfer beth yw rifau ocsidiad, a bydd hwnna'n helpu ni rhywfaint fan hyn. So, enghraifft, os ni'n gwybod bod hydroxyd yn OH, a ni ddim yn siŵr o beth yw'r gwefr, wel, beth gallai wneud fan hyn? Wel, rif ocsidiad ocsigen yw -2, hydrogen yw +1. Fan hyn, so -2 +1 yn rhoi 1 negatif i ni. Enghraifft arall fan hyn yw carbonad, so CO3. Os ni'n gwybod bod carbonad yn CO3, ni'n methu cofio beth yw'r gwefr. Beth byddwn ni'n gallu gwneud wedyn yw gweld right. Okay, so rif ocsidiad ocsigen yw -2. Wedyn ni 3 lot o -2, sef cyfanswm -6. A mae carbon mewn grŵp 4. Ac felly mae'r electronau sydd mewn 2s2, 2p2 yn gallu mynd at hon. So mae hon mynd i bod yn +4. So +4 -6 yn 2-. Ar gyfer ionau positif, beth byddwn ni fel arfer yn wneud yw edrych ar ble maen nhw yn y tabl cyfnodol. So os ydyn ni elfen sydd yn grŵp 1, bydden nhw fel arfer yn colli 1 electron yn dod yn ion positif, enghraifft lithium, potassium, sodium, ac yn y blaen. Okay? Unrhyw elfennau grŵp 2 yn colli 2, so magnesium, calcium, barium, ac yn y blaen. Okay? Mae'n disgwyliedig bod chi'n dysgu rai o rein. Okay? Fi'n siŵr mae'ch athrawon chi yn eich dosbarth wedi dangos rein yn eich dosbarth. So, tas bach i ddechrau da. Ar gyfer Cemeg Safonewch, bydd angen chi wybod fformulau ystadeuol o gyfansoddion. So, beth yw'r fformulau y canlynol? Okay? Byddai'n rhoi tymed bach clues i chi mewn 30 eiliad os chi yn sownd. A wedyn lawr y gwaelod, mae'n gofyn i chi enwi'r cyfansoddion. Tymed bach o gwaith tygau fan hyn i ddechrau bant. Okay, couple of clues fan hyn os chi yn sownd. Okay, so chlorine, grŵp 7, okay, rif ocsidiad -1, so byddai'n Cl-. Ammonium yw NH4+. Okay, so nitrogen fan hyn, grŵp 5, so felly yn tueddol i ennill 3 electron. Mae hydrogen yn gallu rhoi 1 yr un. So bydd 4 positives, 3 negatives fyna, so'r holl wefr NH4+. Ar gyfer rylin, mae dyn ni H+, a sulfid S2-, a barium yn grŵp 2, Ba2+, hydroxyd yn OH-. So mae 30 eiliad arall i chi, i geisio wneud reina, a hefyd ceisio enwi'r cyfansoddion lawr y gwaelod. Os ni'n cofio nôl i gwaith tygau, ar gyfer enwi, mae'r elfen fwyaf i'r chwith yn cael ei enwi'n cyntaf, sydd ar y tabl cyfnodol. Wedyn, os ydyn ni 2 elfen yn rhan o'r cyfansoddion, mae'n gorffen gyda id. Os ydyn ni 3, mae'n tueddol i gorffen gyda ad, fel bod ni'n adio'r ocsigen ymlaen. Okay. Be rwy'n gwneud fan hyn nawr, os chi'n gwylio hon fel recordiad, angen trwy'n bach mwy o amser, gwasgwch pause, cyn bod fi'n symud ymlaen i'r atebion. Mae'n eiliad. Okay, gan i symud ymlaen. So, fformula fan hyn, NH4Cl, fel ni'n dweud, mae dyn ni NH4+,
Cl minus, mae pob un yn cydbwyso, ac felly bydd e just yn NH4Cl. Os da ni H plus a S2 minus, okay, byddwn ni'n cael angen 2 hydrogen ar gyfer pob sulfur, so H2S. A wedyn barium hydroxide, Ba2 plus, OH minus, bydd angen 2 lot o OH minus fan hyn I ffurfio barium hydroxide. 2 iawn os chi wedi cael rhain yn gywir. Yr ail lawr y gwaelod, yr un cyntaf bydd sodium sulfad, okay, sodium sulfur oxygen, cofiwn ni'n adio'r oxygen. Yr un nesaf, calcium hydrogen carbonate, copper chloride ac arian nitrate. So 2 iawn os chi wedi cael pob un o hynna yn gywir. Okay, gen I symud ymlaen. Ysgrifennu a chydbwyso hafaliadau. Rydym yn ysgrifennu hafaliadau cymegol mae'n crynhoi beth sy'n digwydd mewn adwaith cymegol. So, ysgrifennwch hafaliadau cymegol cydbwys llawn ar gyfer adweithiau canlynol. Okay. So, beth sydd angen I meddwl nawr? Okay, so mae'n un cyntaf, yn enghraifft o gwaith blwyddyn 11, metal plus acid yn ffurfio haloin plus hydrogen. Yr ail un fan hyn, copper chloride a sodium hydroxide. Be byddwn ni'n gweld fan hyn nawr yw bydd yr anaionau yn amnewid I ffurfio copper hydroxide a sodium chloride. Fan hyn. A'r trydydd un, sulfur dioxide ac oxygen I ffurfio sulfur trioxide. So yn gyntaf mae angen ni cael beth yw fformiwlau yn gywir. So meddyliach am beth yw fformula magnesium. Dylech chi wybod beth yw fformula acid nitric. Os nag ych chi'n siŵr, HNO3. A wedyn, trwy beth ni wedi gwneud ar tudalen diwethaf, gan ni ceisio cyfrifo beth yw fformula copper chloride a copper sodium hydroxide. A wedyn cyfrifo beth yw fformulau y cynnyrch ar y diwedd. Rhoi munud bach I chi. Okay. So, gen I edrych dros hon te. Os chi moyn tyfu bach mwy amser a chi'n gwylio hon fel recordiad, gwasgwch pause nawr. Cyn bod ni'n edrych ar y sleid nesaf. Okay, so magnesium ac acid nitric fan hyn, okay? Bethau anodd fan hyn I gyfrifo yw beth yw fformula magnesium nitrate. So byddwn ni'n cael Mg2 plus a NO3 minus ar gyfer yr ionau. Felly, fformula magnesium nitrate bydd MgNO3 bydd angen 2 lot o nitrate ar gyfer pob magnesium. A hydrogen yn ffurfio. Mwyn cydbwyso yna, mae angen 2 HNO3. So 2 iawn os chi wedi cael rhan yn gywir. Yr un nesaf, okay, fel ni'n dweud bod yr anaionau, okay, y chloride a'r hydroxide fan hyn yn newid drosodd. So copper chloride a sodium hydroxide yn dod yn copper hydroxide a sodium chloride. So 2 iawn os chi wedi cael beth yw'r fformulau yn gywir, a hefyd 2 iawn os chi wedi cydbwyso gan roi y 2 o flan y sodium hydroxide a'r sodium chloride. Yr un olaf fan hyn, okay, sulfur dioxide ac oxygen, mae hon yn actually hafaliad cildroiadwy, so adwaith cildroiadwy fan hyn, sydd yn bwysig iawn wrth ni creu acid sulfuric. So mae dyn ni 2 SO2 plus O2 yn mynd I 2 SO3. Okay. 2 iawn os chi wedi cael reina yn gywir. Okay. Mae hwn yn symud yn gyflym nawr. So, fformula empirig a moleciwlaidd. Fformula empirig yw'r fformula mwy symlaf sy'n dangos gymhareb cyfanrif symlaf o symio'r elfennau sy'n bresennol. Mae fformula moleciwlaidd yn dangos gwir nifer yr atomau o bob elfen sy'n bresennol yn moleciwl. Mae'n lluosrif syml o'r fformula empirig. Okay. So, beth ni'n gweld fan hyn nawr, enghraifft, os ys dyfu cyfansoddyn, enghraifft benzin fan hyn, wedyn ni C6H6 yw'r fformula moleciwlaidd. Dyna'r gwir nifer o atomau sydd yn y cyfansoddyn. Ond y cymhareb symlaf fan hyn, oedden ni'n gallu rannu y ddau yma gyda rif a cael rif llai ie. So, y fformula empirig fan hyn bydd CH. Okay? Yn yr un modd, gallu edrych ar cyfansoddyn enghraifft glwcos, C6H12O6,
Y fformwla empirig ar gyfer hon bydd CH2O. Okay? Achos mae 6 i 12 i 6 fel cymhareb, okay, fel ratio bach, yr un peth a 1 i 2 i 1 fan hyn. Okay. So, tas, mae mas moleciwlau cymharol cyfansoddyn carbon, hydrogen, oxygen yw 60. Cos mae hwnna'n bwysig, ar ôl i cyfrifo beth yw'r fformwla empirig, mae'r mas moleciwlaidd yn mynd i helpu ni gweithio allan beth yw'r fformwla y moleciwlaidd. So, y cyfansoddiad canranol o ôl mas yw 40%, 6.7% a 53.3%. Beth yw'r fformwla empirig, beth yw'r fformwla moleciwlaidd. Fi'n rhoi go i chi nawr, 2 munud i chi ceisio cael go ar hon, cyn bod ni'n mynd dros ateb. Okay, gwasgwch pause os oes angen tymud bach mwy o amser i chi. Okay, gan i symud ymlaen. So os ych chi'n moyn tymud bach mwy o amser, gwasgwch pause a gwasgwch play pryd ych chi'n moyn gweld beth yw'r ateb. Okay, so fan hyn, fformwla empirig. Be byddwn ni'n gwneud fan hyn? Ni'n cael beth yw canrannau, neu beth yw'r mas. Okay? A ni'n rannu gyda beth yw'r EA fan hyn, okay, neu MA, mas fformwla gymharol, so 12, 1.01, 16. So 40 rannu gyda 12 yw 3.33, 6.7 rannu gyda 1.01 yw 6.63, a 53 rannu gyda 16 yw 3.33. So, y cymhareb, os ni'n rannu rein gyda'r rhif lleiaf, so fi'n rannu'r ddau yma gyda 3.33, dyna'r rhif lleiaf, 3.33 a 3.33, mae'r cymhareb yn dod yn agos iawn i 1 i 2 i 1 fan hyn. So, fformwla empirig yw CH2O, mas y fformwla empirig yw 30. Okay, so, 1 carbon, 2 hydrogen, 1 oxygen fan hyn yn dod i 60. So, nifer yr unedau CH2O mewn moleciwl yw beth bynnag yw mas y moleciwlaidd, rannu gyda beth yw'r mas y fformwla empirig yn rhoi 2. So, mae hwnna'n dweud i ni, mae'r fformwla moleciwlaidd dwywaith beth yw'r fformwla empirig. So, CH2O, lluos gyda 2 yw C2H4O2. Da iawn os ydych chi wedi cael hon yn gywir. Okay? Mae hon yn tricky oherwydd ar y degau ni'n cael y rifau yma yn dod yn agos i enghraifft 1.49 neu'n debyg i 9. So, os yw hwnna yn iawn fan hyn, ni ddim yn gallu ysgrifennu fan hyn, os bydd hwn yn gywir, bydd ddim yn gallu ysgrifennu CH2 o 1.5. Okay? So, beth yw angen wneud fan hyn? Os mae'n agos i 1.5, bydd angen ni lliosi gyda'r 2 mwyn cael hon i fod yn 3. A os ni'n gwneud hynna, mae angen lliosi rein gyda 2, so bydd yn C2H4O3, ond just esiampl arall i fyny. So, cwestiwn bach arall i chi wneud fan hyn nawr. Cyfansoddyn X yn hydrocarbon, cadw'n sydd sy'n cynnwys 85.7% carbon yn ôl mas. Cyfrifwch fformwla empirig cyfansoddyn X. Okay? Mi'n gallu gweld fan hyn bod hon wedi mynd trwy y mass spectrometer hefyd. Okay, a dylwn ni fod yn ymwybodol beth mae brig uchaf yn dangos fan hyn. So, mae'n gofyn i chi, beth yw'r fformwla empirig X, a wedyn, beth defnyddio'ch fformwla empirig a'r spectrum mas i canfod fformwla moleciwlaidd. Mae'n gofyn i chi dangos eich gwaith cyfrifo. So, 2 funud bach i mynd trwy'r camau fan hyn. Eiliad bach arall i chi.
OK, sgwain mwy amser, unwaith eto, gwasgwch pause, gwasgwch play, pryd chi'n mynd dros yr atebion. So, gen i edrych fan hyn nawr. OK, so, yr Cyfrifo, bod canran yr hydrogen fan hyn, mae'n hydrocarbon. Os mae 85.7% yn carbon, mae'n rhaid i'r gweddill fod yn hydrogen, so 14.3%. Cymhareb fan hyn o carbon i hydrogen, wel, mae angen cymryd beth bynnag i'r canran rannu gyda yr AR, sef 85.7 rannu gyda 12, a 14.3 rannu gyda 1.01, yn rhoi cymhareb 7.14 i 14.16. So, os ni'n rannu y ddau yma gyda 7.14, rannu gyda 7.14, byddwn ni'n cael cymhareb o 1 i 2 fan hyn, so fformwla empirig yw CH2. Okay. So wedyn, dyna ran cyntaf, 3 marc ar gyfer yna. Yr ail ran y cwestiwn, mae'n gofyn i ni fan hyn, dweud yr MR, okay, so y mas moleciwlaidd fan hyn, yw 42. Pam? Dyna'r brig mwyaf sydd dyn ni ar y diwedd. Mae'r pethau arall fan hyn yn dangos pethau sydd wedi cael eu hollti wrth mynd trwy'r mass spectrometer ac felly ond ran o'r cyfansoddyn sydd dyn ni'r hydrocarbon fan hyn. So, y dan mwyaf fan hyn yw 42. Okay? So, mae'n bwysig fan hyn gyda techneg arholiad fan hyn nawr. Ni'n gweld beth mae'r cynlluniau marcio'n edrych fel, a ni'n nodi lawr y pethau fel hyn. Okay? So, ni'n ysgrifennu MR equals 42, neu mass moleciwlaidd equals 42. Okay, mae'n swnio'n syml, ond chi'n cael marc ar gyfer. CH2, okay, mass CH2 yw 14, okay, ac felly, os ni'n neud fel ni wedi gwneud i tro diwethaf, 42 rannu gyda 14 yw 3, sy'n dweud bod y fformwla moleciwlaidd, tair gwaith, beth yw'r fformwla empirig, so byddwn dweud CH2, lluos gyda 3, equals C3H6. A dyna beth yw'r fformwla moleciwlaidd. Da iawn, os chi'n cael hwnna'n gywir. Gael ei symud ymlaen. Molau. Okay, mol yw swm unrhyw sylwedd sy'n cynnwys yr un nifer o rynannau a nifer o atomau mewn 12 gram union o carbon 12. Okay, so mae mol yn gyffredinol yn just gair i ddisgrifio rif. Enghraifft, os ni'n rhoi cwpl lawr fan hyn nawr, byddwch chi'n gwybod bod cwpl yw 2. Os ni'n rhoi rhywbeth fel sgôr, mae hwnna'n hafelu 20. Os ni'n rhoi rhywbeth fel, os ydyn ni papur, a mae dyn ni rîm o bapur, mae hwnna'n cyfri lan i 500. Okay? Geiriau arall gallwn ni cael yw gros, yw 144, okay? Neu dwsin. Okay? Un fwy cyffredin, ni'n cael dwsin o wyau, a mae hwnna'n hafelu 12. So, mol yw union yr un peth, okay? Ond mae fe'n cyfeirio at rif mawr, sef 6.02 lluos gyda 10 i'r 23. Okay? So gallwn ni dweud y peth yma, gallwn ni dweud mae dyn ni cwpl o atomau, gallwn ni dweud bod dyn ni dwsin o atomau. Okay? Mae hwnna'n meddwl, well, naill mae dyn ni 2 neu 12, ond os fi'n dweud mae dy fi mol o atomau, mae dy fi 6.02 lluos gyda 10 i'r 23 o atomau. Okay? A gall rhain fod yn, gallwn ni cael mol o atomau, gallwn ni cael mol o cyfansoddyn, okay? Gallwn ni cael mol o nwy ac yn y blaen. Okay? So, y ffordd sydd angen i defnyddio fan hyn nawr, y nifer o atomau, okay, yw cysonyn Avogadro, fan hyn, lluosi y nifer o molau sydd dyn ni. Sy'n dweud, right, mewn un mol, mae yna 6.02 lluos y 10 i'r 23 o rynnau. Okay, so dyna'r nifer o atomau sydd dyn ni, neu nifer o cyfansoddyn sydd dyn ni. So, os ydyn ni hanner mol, wel, byddai'n 6.02 lluos i 10 i'r 23, lluos gyda 0.5, okay, sydd yn rhoi 3.01 lluos i 10 i'r 23. Okay? Dyna'r nifer sydd dyn ni. Ond hefyd, mae yna cymhareb fan hyn rhwng, ni'n gallu gweld y triongl hafaliadau fan hyn, okay? A fan hyn dweud, molau equals mass dros MR. Gallwn ni amnewid hwnna rownd i cyfrifo beth yw mass, sef mass equals molau times MR, neu yr MR, okay? MR bydd y mass dros y nifer y molau sydd dyn ni. So, tasg cychwynnol fan hyn nawr, okay? Sawl mol sydd yn y canlynol. Ar gyfer hon, bydd angen wneud molau equals mass dros MR, neu AR, fi'n tueddol i defnyddio MR ar gyfer hon. Wedyn, ar gyfer ailun, bydd angen wneud mass equals molau times MR. Sorry.
A wedyn, cyfrifwch nifer yr atomau yn y canlynol. Wel, yn gyntaf fan hyn, mae angen i cyfrifo nifer y molau. Okay? So, molau equals mass dros MR. Okay? A wedyn, lluosi'r nifer y molau yna gyda 6.02 lluosi 10/23. Okay? So, fi'n rhoi cwbl o munudau da fan hyn i chi. Okay? Cwbl, cofiwch, 2. Okay, so munud bach arall. Okay, so, gen i mynd trwy'r atebion fan hyn, unwaith eto, pause os chi'n gwylio'r recordiad, okay, fel bod digon o amser chi'n neud hon. Os chi'n gwylio hwn yn fyw, fi'n gobeithio bod chi wedi cael cyfle i wneud cwbl o'r cwestiynau wrth i ni mynd ymlaen. Okay, so fan hyn, 72 gram o magnesium, wel, 72 rannu gyda MR magnesium, okay, so 24.3 yn rhoi 2.96 mol i ni. 20 mg o copr nitrad. Okay, so fan hyn, beth sy'n bwysig fan hyn yw bod ni'n cyfnewid y milligrams fan hyn mewn i gramau. Okay, so ni'n gallu gwneud hwnna trwy edrych ar blaen y pecyn data, mae'n dweud i ni. Okay? Peidiwch yn just wneud e yn eich pennau chi. Okay? Dyna ni wybod bod mili yn meddwl un 1000 o gram, okay? Ac felly wneud y cyfrifiadau y ffordd cywir fyna. A wedyn, beth bynnag yw MR copr nitrad, fan hyn, byddai'n rannu gyda hwnna. Sy'n rhoi 0.000107 mol. Okay? Wedi talgrynu. Beth yw mas y canlynol? Well, mass equals molau lluosi MR. So, MR NH4SO4, lluosi gyda 0.002 yw 0.264 gram. A 0.3 mol sodium carbonate hydradol. So, mae'n cynnwys 10 H2O. Mae'n holl bwysig fan hyn, wrth ni cyfrifo beth yw MR hon, mae angen i wneud 2 lot o 23, okay, plus 12 ar gyfer y carbon, plus 3 lot o 16, a wedyn 10 lot o H2O fan hyn. So mae hwnna plus 10 lot o 18.02 ar gyfer cyfrifo MR yma. So, ar y lawr gwaelod, cyfrifwch nifer y atomau yn y canlynol. 4.3 gram o sodium, wel byddai'n rannu 4.3 gyda 23, sef AR sodium fan hyn, i cael nifer y molau, a wedyn lluosi hwnna gyda 6.02, lluosi 10/23 cysolyn Avogadro i cael y rif na. A'r un peth ar gyfer copr. Da iawn os chi wedi cael ateb rhain anghywir, okay? Cyfle chi i fynd nôl dros os chi wedi cael nhw'n anghywir wrth gwylio'r recordiad, okay? A cael cyfle i wneud tyfu bach o marfer arall. So, gallwn ni cael cwestiwn tebyg iawn i hon. Okay? Mae hon wedi dod o cyn bapur. Pa un o'r canlynol sy'n dangos mas o'r aluminium sy'n cynnwys yr un nifer o atomau a nifer o moleciwlau mewn 11 gram o carbon dioxide? Wel, fan hyn, beth bydd angen wneud yw i cyfrifo y nifer o molau mewn 11 gram o carbon dioxide, okay? Sef 11 rannu gyda 44.009 yw 0.25 mol. Okay? A wedyn, bydd angen i ni gweld fan hyn, right, okay, so gyda aluminium, okay, fi'n mynd i rannu 6.75 gyda beth yw AR aluminium, okay, a wedyn bydd hwnna'n dod mas yr un peth, yr ateb cywir fan hyn yw A. Okay? Bydd hwnna'n dod mas fel 0.5 mol, bydd hwnna'n dod mas fel 1 mol, a bydd hwnna'n dod mas fel 2 mol. Wel, bydd angen cyfrifo sawl mol o CO2 sydd dyn ni yn gyntaf.
So, cyfrifo X mewn cyfansoddyn hydradol. Gall sodium carbonat ffurfio hydrad, Na2CO3, XH2O, pan gafodd 4.64 hydran yn fysiogi, with 2.12 gram o'r halyn anhydrous Na2CO3 ar ôl. Beth yw gwerth X? So, fan hyn, y camau sydd angen ei wneud. Yn gyntaf, wel, ni'n gwybod beth yw mas yr halwyn anhydrous, so Na2CO3, a sydd mae'n cyfrifo beth yw mas y dŵr. A hwnna beth yw'r gwahaniaeth rhwng y 4.64 a 2.12. Ni wedi gallu cyfrifo nifer o molau o Na2CO3, molau o dŵr, edrych ar y cymhareb fowlo a rannu ar rif lleiaf. So mae'n tebyg iawn i cyfrifo beth yw'r fformwla empirig. Gen i weld ar gyfer hon. So, yn gyntaf, camrif i yw mas y dŵr, 2.52 gram. Okay? Byddwn ni wedyn, os oedd fi, byddai'n rhoi Na2CO3 a byddai'n rhoi H2O. Fan hyn, a byddai'n nodi lawr. Right, okay, well, H2O 2.52 a Na2CO3 2.12. Fi'n mynd i wedyn rannu gyda 106, a fi'n mynd i rannu hon gyda 18.02. Sy'n rhoi fi 0.02 a 0.14. Fi'n mynd i rannu reina gyda rifau lleiaf. 0.02, rannu hon gyda 0.02. Yn ni wedyn yn cael cymhareb fan hyn, 1 i 7. Sy'n meddwl, ar gyfer pob Na2CO3, mae angen 7 H2O. So wedyn, ni gallu cyfrifo bod gwerth X fan hyn yn 7. Okay, so yn dilyn yr un trefn a beth ni wedi gwneud ar gyfer y fformwla empirig. Okay, mae'n chi dod yn gyfarwydd gyda wneud rhain hefyd. Mae nhw yn ymddangos eitha tipyn yn yr arholiadau. So, cwestiwn i chi fan hyn. Okay, byddai'n rhoi 3 munud i chi y tro yma. Gallwn ni defnyddio'r fformwla CaNO3 XH2O i cynrychioli calsium nitrate hydradol. Mae sampl 6.04 gram o CaNO3 XH2O yn cynnwys 1.84 gram o ddŵr crisialu. Cyfrifo gwerth X, rhaid i chi dangos eich gwaith cyfrifo. So, camau fan hyn lawr ar yr ochr. Okay? Mae angen i chi dilyn rein. Mae fe wedi bod bach yn wahanol, byddai ddim yn dweud i chi ble ar gyfer hon. So, cwbl o munudau i roi go ar hon, cyn mynd dros ateb. Okay, 30 eiliad arall. Okay, so chi'n barod i mynd dros yr ateb? Wel, yn iawn, chi'n gallu parhau i gwylio. Os angen tyfu bach mwy o amser, gwasgwch pause unwaith eto, cyn i symud ymlaen mewn 5 eiliad. Okay, fan hyn. Ni'n gallu gweld fan hyn, y nifer o molau o CaNO3 yw 0.0256, nifer o molau o dŵr yw 0.102. So, okay, ni'n gallu defnyddio reina wedyn, rannu gyda'r rif lleiaf, a byddwn ni'n dod mas bod X yn 4 fan hyn. Okay? So, mae'n bwysig bod ni'n mynd trwy'r camau yma, bod chi'n dod yn gyfarwydd gyda reina. Os chi wedi cael yn anghywir, ewch trwy fe unwaith eto. Okay? Dilynwch y camau. Okay? Peth sy'n mynd i cymryd lan tyfu bach o amser fan hyn yw cyfrifo beth yw CaNO3 fan hyn. Ond cofiwch, mae fe'n werth 3 marc fan hyn. Fi ond wedi rhoi 2 munud i chi yn y papur arholiad, a gyfer pob marc mae dy chi tua munud a chwarter. So dyle hon fod yn 3 munud 45 i wneud y cwestiwn yma. Okay? Mae angen ystyried bod angen darllen pethau hefyd. Okay, symud ymlaen.
So mae hafaliad yn dweud wrthyn, nid yn unig pas sylweddau sy'n adweithio â'i gilydd, ond hefyd pas symiau o sylweddau mewn molau sy'n adweithio â'i gilydd. Yr enw ar y cymhareb rhwng y symiau mewn molau a adweithyddion y cynnyrchion yw'r cymhareb stoiciometric, sef cymhareb molau. So ni'n edrych ar y hafaliad cynno. Os ydyn ni 4 mol o ammonia, bydd yn adweithio gyda 3 mol o oxygen i ffurfio 2 mol o nitrogen a 6 mol o dŵr. Okay? Ond ar y degau, does dim dynnu 4 mol. Efallai mae dynnu 0.5 mol o hon. Okay? A wedyn, os ni'n neud hynna, wel, bydd angen cyfrifo, os mae hwn yn 0.5, bydd y nifer o molau fan hyn yn 4 i 3. So dyma'r cymhareb, mae'n dilyn yr holl ffordd trwyddo. So, os ydw fi 0.5 mol o hon, beth bydd angen wneud yw rannu hon gyda 4 a lluosi gyda 3 i ffindo mas y nifer y molau o oxygen bydd angen. So 0.375 bydd angen fan hyn. Okay? A bydd hwnna'n ffurfio wedyn 0.25 mol o endau a 0.75 mol o H2O. So mae'n bwysig, mae angen i cyfrifo beth yw'r nifer o molau sydd yn y cwestiwn, a wedyn defnyddio y cymhareb stoiciometric fan hyn, mwyn cyfrifo nifer o molau o rhywbeth arall. Enghraifft fan hyn, pa fas o oxygen sydd angen i drosi 102 gram o ammonia i nitrogen? Okay? Wedyn, beth sydd angen i wneud fan hyn nawr? Okay? Yw cyfrifo nifer o molau o ammonia yn gyntaf, gan ddefnyddio nifer o molau equals mass dros MA. Wedyn, gallwn ni edrych ar y cymhareb molau o oxygen, a wedyn gallwn ni cyfrifo y mass o'r oxygen trwy lluosi nifer o molau gyda'r MA. Sylweddolwch, mae'n llinellau trwy nitrogen a hydrogen. Dyw'r cwestiwn ddim yn gofyn i ni unrhyw beth ar y nitrogen a'r hydrogen, so ni'n gallu anwybyddu reina yn gyfan gwbl gyda'r cymhareb stoiciometric. So fan hyn, nifer o molau ammonia yw 102 rannu gyda 7, mass rannu gyda MA, 6 mol. So os ydyn ni 6 mol o ammonia, okay, mae 4 mol o ammonia yn adweithio gyda 3 mol o O2, felly bydd 1 mol o NH3 yn rhoi 3/4 mol o O2. Okay? Neu, os ni'n rannu hon gyda 4 a lluosi gyda 3, bydd ni'n cael nifer o molau o oxygen bydd angen arni ni, sef 4.5 mol. Os ni'n lluosi y molau gyda'r MA, ni'n cael 144 gram o oxygen. Okay, gall hon gofyn i chi, okay, beth yw cyfaint yr oxygen sydd angen arni ni. A bydd angen defnyddio un o'r hafaliadau arall. Okay? So cyfaint yw molau lluosi gyda nifer o molau lluosi gyda beth bynnag yw'r cyfaint nwy mola fan hyn. Byddwch chi'n ffindo ar blaen eich llyfryn data chi. So, cwestiwn bach fan hyn i chi. Gallwn ni defnyddio ammonia fel rhan o proses nitrophosphad i gynhyrchu'r gwrtaith diammonium hydrogen phosphad. Mae'n rhoi hwnna draw i ni fan hyn, okay? Sydd â'r fformiwlau NH4 2HPO4. Cyfrifwch mas mwyaf o DAP mewn kilogram. Byddai'n bosib pryd mae 1 tunnell fetrig sydd bosib i wneud o 1 tunnell fetrig o ammonia fan hyn. So, 1 tunnell, cofiwch, blaen y pecyn data, byddai'n dweud i chi sawl kilogram sy'n mewn tunnell, a wedyn sawl gram sy'n mewn kilogram. So, be ni'n gallu gwneud fan hyn, fi'n gallu anwybyddu popeth arall, so dwi ddim yn gofyn i ni. So, cymhareb sy'n bwysig fan hyn yw 8 i 3. Fi'n rhoi 2 munud i chi geisio wneud hon. Okay, munud bach olaf. Mae'n bwysig cyfrifo nifer o molau mewn grams. Okay,
Gwestiwn pause os angen tyfu bach mwy o amser, ond gen i symud ymlaen I mynd trwy'r ateb mewn 5 eiliad. Gallu weld fan hyn nawr, so nifer y molau o ammonia yw 58,720. Wel, mae'n swnio fel lot, ond mae angen cofio bod un tynnell fetrig yn 1,000 o kilograms, a mae 1,000 o kilograms yn miliwn grams. So mas rannu gyda MrNH3, sef 17.03, yn rhoi ni 58,720. Os ydyn ni'n rannu hwnna gyda 8, a wedyn lluosi gyda 3, achos dyna'r cymhareb rhwng rein, I ni'n cael y rhif yma, 22,020. A wedyn, y mas mwyaf DAP, sef Molau times MR, mae fe'n rhoi'r MR yma I chi, so 132, lluosi gyda 22,020, yn rhoi ni y nifer o y mass, so mass equals molau times MR, ond mae hwnna'n rhoi mass I ni mewn grams. Yn y cwestiwn yma, oedd wedi gofyn I chi am beth yw'r mass mewn tunnell. A fi'n eitha sicr bod e'n gofyn I ni wneud hynna. Gaf I just wirio fan hyn, 22020. Mae'n gofyn I chi mewn kilograms, fi'n credu. So bydd e'n gofyn I chi cyfrifo fe mewn mass, mewn grams, a wedyn rannu fe. So mae dyn ni 5 munud ar ôl nawr. Beth fi'n mynd I wneud nawr, achos ni wedi redig allan o bach o amser, yw byddai'n mynd trwy'r sleidiau fan hyn nawr, sy'n sôn am economi atom a canran cynnyrch, a trwy'r holl cwestiynau. Mae hwnna'n rhoi cyfle I chi nawr I just gwasgu pause, pryd I chi moyn I darllen trwy'r sleidiau, a wedyn gwasgu play, pryd I chi moyn mynd dros esiamplau fan hyn a trwy cwestiynau ymarfer. So, economi atom fan hyn yw y mas y cynnyrch sydd angen dros cyfanswm mas o'r adweithyddion. So, mae angen ystyried beth yw'r cymhareb molar fan hyn. Wrth i ni'n neud hon. So, enghraifft lawr y gwaelod o economi atom cynnyrchu haearn trwy'r adweithio haearn ocsid gan carbon monoxide. So, 256. Rannu gyda holl math o'r adweithyddion, rannu gyda lluosi gyda 100 yn rhoi 45.8. So, cwestiwn bach fan hyn I chi, gwasgwch pause. Symud ymlaen i'r ateb. So, mae'r ateb ar yr ochr chwith yma, so cydbwyso yn gyntaf, a wedyn mae angen chi cyfrifo beth yw MR yr holl bethau, a mae'r economi atom yn dod mas am 35%. Mae'n dweud dwy'n gwell ymlaen yn bosibl o ran A, so os mae rhywun wedi cydbwyso'r hafaliad yn anghywir, ond chi dal wedi cael ateb yn gywir fan hyn, trwy cael y ran cyntaf yn anghywir, byddwch chi dal yn cael 2 marc ar gyfer y ran olaf. Canran cynnyrch fan hyn yw mas a cynnyrch I gyd dros I chafswm mas a cynnyrch damcaniaethol. So mae'n cymharu mewn. Fan hyn, so enghraifft fan hyn, yn cael 32.1 gram o acid ethanol trwy ocsidio 27.6 gram o ethanol. Bydd y cynnyrch, I chafswm y cynnyrch damcaniaethol yn uwch na 32.1. So, right ar y diwedd bydd ni'n rhoi 32.1 rannu gyda, beth bynnag ni'n cael, fel yr uchafswm mas, a lluosi gyda 100 I cael y canran cynnyrch. So, ni'n cyfrifo nifer y molau, ni'n defnyddio'r hafaliad I cyfrifo nifer y molau o CH3CODH, cyfrifo mas damcaniaethol y CH3CODH, a wedyn gallwn ni mewnbynnu hwnna i'r canran cynnyrch. So, esiampl bach fan hyn, wedi cael ei ateb I chi. So, uchafswm mas fan hyn bydd o 36 gram. So, os maen nhw ond wedi ffurfio 32.1, a canran cynnyrch yn 32.1, rannu gyda 36, lluosi 100, 89.2%. So, cwestiwn bach I chi fan hyn. Gwasgwch pause. Yn mynd dros yr ateb mewn 5 eiliad. Ni gallu gweld fan hyn. Ateb I ran A yw 529 gram, a B yw 94.4 gram. So, edrych ar y hafaliadau, maen nhw'n holl bwysig fan hyn I chi actually mynd dros, cofio nhw, datblygu ffyrdd gwahanol o cofio bob un,
Okay? A falle bydd rai yn rhoi i chi mewn yn yr arholiad, ond byddwn i'n disgwyl bod rhan fwyaf ohonoch chi yn eich pennau chi yn barod i ddefnyddio. Okay, so, cwestiynau arholiad fan hyn nawr. Fi'n mynd i mynd trwy'r sleidio yma. 5 eiliad rhwng pob un. Gwasgwch pause i ceisio nhw, a wedyn gallwch chi mynd ymlaen i gweld beth yw'r atebion. So, symud ymlaen i'r ateb nawr. Cwestiwn nesaf. Gwasgwch pause. Copper sulfate hydradol lawr y gwaelod i helpu chi fan hyn. Gwasgwch pause. Symud ymlaen o'r 5 eiliad. Dyma'r ateb ar yr ochr dde yma. Okay, so mae'n rhoi beth ych chi'n cael y marciau ar gyfer fan hyn. Cwestiwn arall. Dangoswch mas moleciwlaidd a economi atom fan hyn. Gwasgwch pause. Okay, dyma'r atebion. Okay, atebion ar yr ochr dde yma. Newch yn siŵr bod chi'n mynd dros nhw. Os maen nhw yn anghywir dych chi, mae angen ymarfer eto fach mwy. Cwestiwn 4. Economi atom, unwaith eto. Gwasgwch pause. A play pryd chi'n barod mynd dros yr ateb. 3, 2, 1. So dyma'r cynllun marcio unwaith eto. Okay, so cwestiwn fan hyn, rhywbeth ni heb mynd dros yn y sesiwn yma, ond rhan arall o'r cyfrifiadau sydd angen arnoch chi. Molau equals crynodiad lluosi cyfaint. Atebion fan hyn. Symud trwy'n gyflym. Symud ymlaen i'r atebion mewn 3, 2, 1. Cwestiwn 7. Gwasgwch pause. Atebion mewn 3, 2, 1. Okay. Cyfrifwch rhain. Gweld faint o marciau byddwch chi wedi cael. Dod tuag at y diwedd y cwestiynau. So, hon yn rhywbeth syml. Cyfrifwch beth yw fformwla empirig. Cofio cymhareb symlaf. Gwasgwch pause. Yr ateb fan hyn, CH2NDO2, mewn unrhyw trefn. A wedyn, cwestiwn 9. Mynd dros yr ateb mewn 5 eiliad, gwasgwch pause os angen. Da iawn, os chi'n cael yna'n gywir. A'r cwestiwn, dim cwestiwn 9 eto, fi'n credu, cwestiwn 10 dyle hyn fod. Dyma unwaith eto bydd angen defnyddio nifer y molau equals crynodiad lluosi cyfaint fan hyn, plus mas dros MA. Atebion mewn 5 eiliad. Diolch yn fawr am ymuno mewn gyda'r sesiwn yma. Ymddeiriadau os chi wedi gwylio fe'n fyw, oedd dim digon amser i wneud y cwestiynau reit ar y diwedd, ond unwaith eto gallwch chi gwylio hon nôl i wneud bach o ymarfer cyn i chi wneud eich arholiad chi yn yr haf. Diolch yn fawr, dyna'r trydydd sesiwn allan o 4, byddai'n gweld chi wythnos nesaf ar gyfer yr un olaf. Hwyl fawr.